Morning teenage nde nkhani yapangika weekend yomwe ya kudzansikana uyu dzina lake Tuchanok Donomla wa ku Thailand anali nzaka 17. Tuchanok amakhala ndi bambo ake ndi stepmother ake. Analonda kuti ovutika ndithu eti kuti osachita bwino kwenikweni. Ntchito yomwe amagwira makolo akewo ndiyo kugulitsa lese mafruits mbalimbali mwa msewu. Pena iye amathandiza, akawathandiza amamugayirako 50 baht ndalama ngati za kwawo eti nganena kuti mwina 50 kwacha koma value yawo ili higher. Ndi mmene amakhalira mwana wa zaka 17 ndi ati pena amatha kupempha kuti ndikutengana ndi nzanga ndifuna ndipite kokayenda ndi amamuvomera kuti ukhoza kupita koyenda. Ana anali mwana wabwino ndi anamuvomera atapempha kuti ndifuna ndichokepo amapita dera lina lotchedwa Pattaya City ndi nzake. Anapempha kwake ndalama anamugayirako ndalama ananyamuka kupita. Kenako adapita kumeneko kunali ngati ku beach resort chonchika kuli nyanja ndi kumapita soma tourist ambiri. Ali ndi nzakeyo akuti mzungu wina wa bambo wankulu ndithu kwa iyeyo anabwera kutante kumuuza kuti tiye ku room kwanga ndi kulipira 1000 baht. Ati iye anavomera. Ndi analekana ndi nzake ucha kuti tionana kuuzana nthawi yomwe ataonane ndi nzakeyo nakasi basi wakumana ndi mzungu ku Australia akuoneka kuti ali ndalama ananyamuka kumulondola iye wa zaka 17. Kenako nzake kudabwa mpaka na next day Tuchanok sanabwere komanso sanampange contact. Ndi nzake sanachedwa anakuthamanga straight kukanena ku polisi kuti ndali ndi nzanga watengana ndi mzungu amayenera kubwera by now. Analowera uku akuti mzunguyo khangati kumene akukhala ndi kwakuti. Ndi apolisi nawo sanachedwe nthawi yomweyo ananyamuka kwamba kutani kulondola ino next day yet. Tuchanok anatengana ndi mzungu pa 25 June ino 26 June. Nde apolisi analondola mpaka anakafika kumene amakhala ngati kuma apartment kwina kwake kochita rent anthu okayenda. Anafunsa ngati kuli mzibambo wina wake wochoka ku Australia anali ndi kansikana kazaka 17. Nde aini ache amalo ananena kuti yes nkwalozera. Apolisi anapita straight kumulumu mwake anakapeza passport ili momo ya mzibamboyo ndi anaitenga ndikukhala no pakalikiliki kuti ampeze. Nakasa amaona kuti iye ndi munthu otsiriza anali ndi Tuchanok. Nde apolisi kutuka pamenepo kuti ambe kumusakasaka akulandira uthenga kwa apolisi ina atapeza suitcase mbali ina yake. Mu suitcase muli munthu uvundukula munthu yondani akupeza ndi Tuchanok waphedwa waikidwa mu suitcase. Anthu ndi mzunguyo ali kuti apolisi kalikiliki ena kuthamangira ku airport ngakhale anapeza passport yake amati no chilipo munthu amene we don't think kuti abwereraso kutiko ku hotel. Anakampeza di pa airport afuna kuti adzitani adzithawa kana apeza travel pass kunena kuti mwina ananena kuti passport yantayikira something like that. Anammanga mzibambo dzina lake Simon Carmen wa zaka 45 wa ku Australia anangopita kukayenda ku Thailand. De kudabwisa kuti sono munthu wangopita kukayenda ku Thailand wapeza kamwana kukatenga basi nkukapa nzomwe awankayikira inewe kuti wamupha mwanayo. Apolisi achita check CCTV kuona mayendedwe yake ubwino wake kudera ku malo amakhala kuna CCTV. Anaonekadi Simon atangwira Tuchanok kuyo padzanja akuyenda limodzi ulendo kumapita ku rumu. Komanso not just that CCTV inayi kumuonesa Simon akutuluka akududuluza chi suitcase yake yomwe ampeza mochani ampeza mo Tuchanok. Ata anatenga chi suitcase ja kukwera nthuthumula ulendo kukataya kumene anakatayako. Nde amakana kunena kuti ayi sana muphe chanchani kenako akunena kuti ayi tinagwirizana kuti ndimulipira 1000 baht ndalama zakumene koko koma namusa tafika room kunena kuti sizingakulipire 1000 ndikulipira 500. Ndi ata anakangana nkhani yake kuthera pompo sakupitiriza. Ndi anauza makolo ake anapepesa kwa makolo a Tuchanok nkwauza kuti atsikana akuyenera kumakhala careful. Munthu wapha mwana wake achende azauza kuti atsikana azikhala careful. Koma akapezeka olakwa Simon amupha ku Thailand kuli death sentence chifukwa kumuzenga milandu itatu. Mlandu okupha, mlandu opanga zosayenera ndi mwana ndi mlandu ononga thupi la munthu. Nde imene ndi yomwe kupangika ku Bangkok mlandu sana uyambe apereka tsiku posachedwa. Zikomo kwambiri. I feel bad for what happened to your daughter. It was out of my control. I hope you I know you'll be very sad, upset, same me. It shouldn't happen, and
I hope you're okay. I know you're not, but I hope. And please tell other girls to not, just to be careful and not, don't want to tell parents.